Di hamuna di anakkonnami dohot parumaennami. Dison ro do hami natuatuamuna. Na marsiala ma i tutu di las ni rohanami. Nunga hubereng hami di parumaennami, i ma na laho paimaon managamnagam haroroan. Jadi siala ni i, hamu anakkonnami dohot di parumaennami, so na adong do diboan hami manang dipatupa hami ma songon pagori sipanganon na laho sipasahatonnami tu hamu anakkonnami parumaennami. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami angka natuatuamuna, las ma roha ni anakkonnami dohot di parumaennami, asa dohononnami ma songon hata ni natuatua na mandok tingting ma na tinopa godang las ni ruma. Tung songon on pe na boi tarpatupa hami angka natuatuamuna, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Dokkon hatana. Irim ma tondi ni anakku, parumaenhon. Haroan ma muse, haroan na denggan i do. Jadi songon i ma ompung ate, tu hamu padua. Bahwa